Stòp di keda mira kosnan bieu di antes ku nan a hinka den nos selebre ku ta droga, pasobra Nashonnan Uní, e órgano di mas poderoso na mundu, e aña ku nos ta den aki, a kita marihuana for di lista di droga i a hib'é riba e lista di remedi. Anto esei ta nifiká ku marihuana no ta droga mas, e ta remedi i mi ta ripití, kalke doló, kalke kos ku bo tin, si bo dòkter haña ku ta CTZ, e té òf e yerba ta yuda bo, e ta perskribí un un resèpt pa bo, bo ta bai botika na Boneiru aki, bo ta hañ'é. Pues no ta nada nobo mi ta papiando, solamente mi ta bisando ku un isla chikitu manera Saba, poderoso den su pensamentu, ku hopi kurashi a sali mustra e grandinan manera Boneiru, e tende kompainan, bo sta drumi, bo sta drumi nos si ta dal bai aki banda. Anto nos ta apresiá i ta gosa i ta kere ku Boneiru mester sigui e rumbo i e ruta di Saba. Den e kaso aki Robby, kiko ta strobando den e kaso aki gobièrnu pa no tuma un desishon riba e punto aki? Bueno, nos ta kere promé kos ta simplemente kurashi. E di dos ta simplemente, ku tur rèspèt mi ke pa nuende tuma mi na malu, ta simplemente e e bruashon di religion, loke nan ku tempu di guera di Vietnam, ainan setenta i piku, ku merikanonan a pusha den selebre di hende, ku hende koló skur, ku latinonan ta drogadikto, pero nan tabata bon si pa manda nan bai muri na Vietnam. Anto e Woodstock, e make love not war, anto e e hippienan de tempu ei, ku nan kombinashon naturalmente mi tin ku asept'é di marihuana ku ta hasi bo masha trankil i absolutamente no violento manera alkohòl ta hasi bo, anto na un momento dado nan a buska como e brua e pueblo kuné ta un droga masha malu mes.